Evet arkadaşlar, bu yıl Çınar ve Rüzgar kardeşlerin bütün ödevlerini, okul ödevlerini beraber yapacağız. Bugünkü ödevimiz İstiklal Marşı'nın ilk 2 kıtasına Türkçe defterimize yazmaktı. Çınar beni 15-20 dakika içinde halletti. Bunu da videoya çektik. Artık bütün ödevleri beraber yapıp her gün videosunu çekip sizlerle paylaşacağız. Bir şey söylemek istiyor musun? Evet. Evet, Rüzgar like ve abone istedi. Çınar bakalım arkadaşlarına ne mesaj göndermek istiyor? İlk plaketi almak ve Evet, ama bunlardan önce tabii ki hep beraber eğlenelim. Ödevlerimizi yapalım. Bu yılki konseptimize çok uygun olsun. Ondan sonra abonemiz de olur, başarımız da olur. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay dedi. Oo. kapat. Kapat.